Li extra inportan pou nou, antan ki anfan de Die, nou viv bien ek bann dimoun ki otour de nou. Nou viv bien ek bann dimoun dan nou lakaz, nou bann koleg, nou bann patron, e bann dimoun ki nou kav zwenn anrout. Kifer? Parski nou bann reprezantan de Zezi lor sa later la. Se vre ki ena dimoun, zot de zot kote, zot kav, pou kelkonk rezon, pa viv bien avek nou, me sa fode pa sanz nou latitid vizavi sa bann dimoun la. Pou ena dimoun persekit nou, pou ena dimoun ki pa kontan nou latet, pou ena dimoun ki pa kontan Zezi, donk, zot konpran, pou persekit nou. Me nou responsabilite, se fer nou maximum avek led di Sintespri, viv kouma bizin ek sa bann dimoun la. Parski si mo toultan pe lager ek dimoun, lager ek bann koleg, lager ek mo patron, dezobeisan, rebel, dimoun dan mo lakaz, mo toultan pe lager ar zot, mo vwazin, mo toultan pe lager ar zot, ki moman mo pou ena pou pres zot Zezi? Li inportan ki nou aprann mor a noumem dan sertenn sitiasion, kouma Zezi Kris montre nou dan Labib, kouma nou bizin viv dan lamour, les nou dirize par Lesintespri. Si enn dimoun pe rod lager, nou bizin kone avek sazes Bondie ki nou bizin fer sa ler la. E non reponn, zoure, maltrete, lager ar tou dimoun, nou reponn foutan, nou viv dan laser. Parski kouma to pou koz Zezi si to pa pe viv Zezi ar zot? Enn dimoun, li pou plis get to manier viv ki seki to dir. Parski li pou gete si seki to pe prese, eski to pe viv li avan. Donk, glorifie Zezi atraver zot aksion, zot reaksion avek bann dimoun otour de zot. E kot zot pase, repann lamour, repann lamour. Pa savedir to pou al danse ek kamarad la, pa savedir to pou fime, asize bwar ar li. Me gard enn bon relasion ek bann dimoun otan ki to kapav, pou laglwar Zezi.